Bishalgoro thungrungni kese kerengbai gana gini pulis tongkhano amchani lukuro thungrungni nasle mawo choprok jagai tongbai kha naimathang choprok janai rokno mungsa phachi dikhano katri manliya Bishalgoro bukhaksini Durganagar amchayo Hasan Hussein kamiwo lai thangnai 4 sal mariwo choprok jamani koktuma kase phekya nok huk mani khane subai sukurup jagbai kha nukungo tongnai boro rongno bo butok khlaijaka Ashani yagulo bo amhai pati murok tabugo thagyako pati mani salchini ni yagulo Bishalgor thanawo kaisa kok silsawai seiblai ruikha choprok nai nukuni borok tabu mokol kaichom jongnai hingke Bishalgor thanani ketal usi Rana Chattopadhyay choprok janai obahai nukung rongno töyei bujak jorotei kubuya pri nahariman